Hea te wā tika ki te mātai I te rewanga āmaru o Matariki. Hei nei I tēnei āhuatanga, I hoatu he nama ki ia whetū, hei whakaatu I te kaha o te piata I te pō. Ko ngā whetū kaha nei te piata, ka hoatu I te tauiti. Ko ngā whetū kaori I te kaha te piata, ka hoatu I te taunui. Aira, he taurite. No reira, mena ka titiro tāua ki a Matariki, kei te toru tēnei whetū I te tauine kaha a piata. Mena e hihi ana koe ki te mātai I te rewanga āmaru o Matariki I te tau hou, tērā ētahi āhuatanga hei manatu māu. Ko te uranga mai o te rā. Ko te wāhi e noho ai te marama. Ko te takoto o te whenua, me te kaha a piata o te whetū. E kitea ai te rewanga āmaru o Matariki, me rima putu neke atu rānei, te tawhiti ona I te tū āpai. Me te kaumaono putu neke atu rānei, te tawhiti atu o te rā e ngaro ana. Nō reira, I ngā ata hāpara o Tangaroa I te marama o Pipiri, ka tatari te Māori kia puta mai a Matariki te rāwhiti, hei tohu I te huringa o te tau. Ki etahi, ko te ingoa o te marama tuatahi o te tau Māori ko te mātahi o te tau, ko Matariki te tohu. Nā ko nā I putai te kōrero, ko Matariki te whetū o te tau.